Televidentenan bosonan tur bon bini un bia mas na loke ta Deporte Total aki na Energia Vision. Awe nos ta riba djarason 27 di juli 2016. Kiko Deporte Total tin pa awe? Ata aki e titularnan. Sarakita Offerman y Amado Frieswijk ta kombersá ariba nan triunfo aya na Fuerteventura. Christian Sweers ta otro hoben kende a sobresalí durante di Aruba High Winds. David Lee Winklaar ku otro aktuashon sobresaliente den Mixed Martial Arts na Aruba. Thurston Winklaar ta preparando pa representá Boneiru na Guatemala. Hoben pelotero arubano Wally Vrolijk ta splika riba su ekibokashon ku a kost'ele 50 wega di suspenshon. Aki rato mi ta bin ku tur e detayenan pa bo aki den Deporte Total. E dos hobennan konosí aki na Boneiru, esta Amado Frieswijk i tambe Sarakita Offerman, a sobresalí den kategoria dòbel di freestyle, esaki na Fuerteventura, Spaña. Nan a ser entrevistá tambe pa e kanal internashonal ku Deporte Total aki ta bai trese pa nos televidentenan. It was great, now winning the double again, congratulations. How was it for you? Thank you. Today, today was a bit hard actually on the water because the wind was much more gusty, and because there's less waves, it's less flat as well, so it's a bit more choppy. So I had a hard time on during my heat actually, and I was a bit nervous, to be honest. So I went back to the sliding moves and the old school stuff, but in the end, I'm happy with my sailing. You landed your first fully planned forward loop in a competition, is that true? Yeah, I did. I did. I mean, I was doing forwards the past few days, but today I went for this forward, boom, landed and just kept on going. I was super excited. I was shouting outside and Micah was shouting. It was really cool. Congratulations! Thank you. How is it? Whew, happy. Winning the first double. Perfect. If someone would have said in the morning you will make a super final later in the day and you will beat Yentl, would you have said yes for sure? Or? Probably, maybe. Nah, I don't know. I mean, I just felt more confident today. Not stressing about the moves, just have fun, and it worked out. What did you make different? The tactics were different today, or? No, what the problem I had yesterday was I was thinking too much about, I know I can do the moves, but in the heat it doesn't work out, and then you lose yourself. Well, this was my problem. It was a bit the same in the beginning of Goyito's heat, and the same of the first heat against Yentl. I started really bad, but then, I know I can do the moves, just do it, you know? And then, well, I did this, and then the second heat against Yentl was, you know what? Nothing to lose, just go for it. How is the feeling to be on the top? To be honest, it doesn't really feel that way yet. It's the first time, so this is Goyito's home spot. He's killing it. And then beating him here as well, 2 times, it's amazing. I fuera di dos hóbennan, ku nos a kaba di menshoná aki, bo a tende televidentenan, tin otro boneriano ku tambe a sobresalí na Aruba High Winds. I manera semper bai televidentenan, mi ta bisa, un plaser ora nos papia di nos hóbennan ku ta triunfá pafó. I no solamente parti triunfa, sino e nan best ku nan ta hasiendo pa tene nòmber di Boneiru alto. Nos a tende hopi di esnan ku resientemente a sali viktorioso na Aruba di High Winds. Anto nos no por laga afó Christian Sweers ku ta sintá huntu ku nos aki. Pasobra Christian tambe, Christian bo tambe ta un di nan ku a triunfa na Aruba. Anto televidentenan ke sa bo estilo ku bo a triunfa na Aruba. Bon, ya, e estilo ku mi a triunfa, mi a bai Aruba, anto ta tin kompetensia di kitesurf, pero den kombinashon tambe ku windsurf, anto tambe tin mountain bike, pero ami a kompetí den kitesurf so. Ta tin un dia di kompetensia henter dia, anto e dia ya kon mi a yega, anto bin buta hopi freestyle riba laman, anto nan gusta, anto mi a sali promé. E deporte ei, no, kitesurfing, m'a ripará ku último añanan el a bira masha popular aki na Boneiru. Kuantu di bosonan ta praktiká? Kuantu boneriano tin a praktiká? Korekto, òf bosonan tur? Ja, na Boneiru, dus hendenan di Boneiru mes tin ongeveer, segun mi mene, un 10 hende a praktiká. Tin mas tantu hóbennan awoki si ku antes. Tin mas tantu hóbennan awoki ku antes. Anto ja, mi gewoon ke pusha, sigui pusha e hóbennan, pasobra e hóbennan ta e futuro, no? Anto nan ta esnan ku tin representá Boneiru. Anto ja, e pregunta, bai riba e pregunta bek, mi a kere mas o menos un 10 pa 12 hende di Boneiru mes mes. E ta un deporte difísil? E ta un deporte ku ta eksigí hopi di e atleta? Ja, dependé den ki deportenan bo tin eksperensia kaba. Si bo tin hopi balansa den bo pia, por ta paso bo kore skateboard òf bo kore snowboard, algu ku un planki ku bo tin para riba dje, e lo hasi e proseso hopi mas lihe pa bo siña kitesurf. Bo ta referí kuantu kategoria, no? Kiko ta e kategorianan ku tin den kitesurfing aki? Ok, bo tin freeride, lokual a gewoon kore rònt anto pasa dushi. Bo tin race, lokual a kore mas duru mes, mas lihe ku bo por. Tin freestyle, ke men mustrando bo kenshinan. Anto tin big air, bai mas altu ku bo por. Anto wave, anto esei den ola. Korekto. Abo bo ta drama den loke ta e freestyle? Korekto. Splika nos televidentenan. Ja, lokual ku ami a purba di hasi ta hasi kenshi pa hendenan mira. Anto lokual e kenshinan ta a manera tira un kopròl plus manera un drai. Si bo tin bai kompar'é ku un otro deporte, bo por kompar'é ku gymnastics. Pasobra gymnastics tambe nan kore, nan tin hasi un flip, anto den e flip ei nan tin keda tira in spin. Ku e diferensia riba flur, abo ta den aire. Ta den laire anto riba awa. Korekto. Si nos para keto no, Christian, anto bo ta bisa bo tin ku train hopi pa dia, bo tin ku train hopi pa siman, kon entrenamento ta? Ya, mi mes mi ta train mas tantu ku mi por, dus tur ora ku bientu supla mi a bai subi awa. Ya, di 7 dia pa siman por ta mi 6 dia riba siman, 3 ora pa dia minstens. Anto ya, gewoon tur chance ku mi haña, mi gewoon bai subi awa bai train. Tremendo. Na Aruba, kuantu pais ta a partisipá? Abo sali number 1, m'a komprondé. Ja, dat tin di tur lugá. Di Aruba sowieso, pasobra Aruba tambe ta un, gewoon un isla den Karibense kaminda tin hende tambe train, kaminda tin talentonan sali. Bo por, por ehèmpel, Sarakita, pero tambe ta tin hendenan di Colombia, ta tin hendenan di Hulanda, tin hendenan di, ja, huntu ku mi di Boneiru, ta tin hende di Kòrsou, Merka, di, ja, gewoon e lugánan ku a asosiá huntu ku e islanan akinan ta tei. Dus ta tin basta hende, sí, ta tin basta hende. Loke nos di Energia, Vishon, Deporte Total ke para keto ta ku nos ta mirando, komprondiendo, sintiendo tambe ku nos atletanan di loke ta e deporte, spesífikamente di awa, tin e ta den nos sanger. E ta algu hopi, hopi, hopi grandi den nos sanger. Anto di mes mi ke punta Christian tambe ku e ta den nos sanger. Si nos kuminsá fe tempu di Piskechi, Patun, Binga Bokiri, Tati, bo mes persona, e hóben Frieswijk, ku tambe a kaba di triunfá Sarakita, ku kada bes ora e papia ta papia di Boneiru, e ta den nos sanger. Ja, mi tin bisa eerlijk, ami sa ku den nos sanger. Ora mi a kuminsá windsurf tambe ku mi di 3 aña, huntu ku, ja, Bjorn Zaragoza, huntu ku Kiri Nenki. Anto, ora mi bira mas grandi, mi tata a introdusí mi na kitesurf. Anto el a klik gewoon mesora. Anto ook mi tin manera 10 aña kaba kore kitesurf. Pero mi tin bisa bèrdat si, ku akinan na Boneiru nos tin gewoon talento masha grandi mes. Paso, ora nos duna nan les, tin bia nos tin duna cursus na hóbennan ku a bin e beach pa bin siña. Anto nan siña masha lihe mes. Nan por gewoon subi awa entre 2 pa 3 les, anto gewoon kore bin bèk, mientras tanto ku otro hendenan se dura manera 10 pa 15 les fásil. Korekto, nan ta siña masha lihe mes. Christian, awor aki ku bo a kaba di gana na Aruba, ke esei ta nifiká pa bo mes? Tin ranking ku bo ta subi mundialmente? No direktamente, pero bo ta mira si riba ki nivel e otro paisnan ta. Bo ta mira atletanan di otro pais wak na hasi, anto bo por sta manera komprondé riba ki nivel e otro paisnan tambe ta. Anto awor pa mi mes mi ke bai plania tambe pa 2017, mi bai do mee den kompetensianan mas internashonal tambe. Kaminda mi ta echt gewoon bai focus riba e ranking so, anto ja, gewoon e status ku bo haña den e kompetensia ku bo bai kompetí. Si mi para keto, ora Patun papia, diferente otro papianan ta bisa ta un deporte hopi karo. I partisipashon afó ta hopi sèn. Kon abo ta mir'é? Ya, mi mi mira ku awor ku nos bai Aruba, mi a kon aserká hopi kompania, anto puntra nan pa sponsorship, anto mustra nan mi mi vishon ku mi ta tin pa mi bai Aruba kuné. Anto hopi kompania a bisa no, pero ta tin hopi kompania tambe ku tabata kon super interesá, anto a a support e idea. Anto ya e koi tambe a duna ami komo atleta un push no, a tambe laga mi sinti bon, laga mi bai presta, pa mi bai mustra ki Boneiru por. Anto ya e ta moeilijk, e ta duro, e ta caro si nos deportenan sowieso, windsurf ku kitesurf ta deporte awa, deporte ku hendenan ya hendenan basta rico haciendo, pero nos tin e talento no, ke men no ta nada cuando sean tin, ta nos ta esun ku bin ta drama no den un style, anto ya. Pa bai afó, bo tin kon plana plania bo konan presis presis, anto mustra e kon tur kompania lokual ku ki bo vishon ta, ki bo ke bai logra. Nan a nan ke nan ke soportá souiso. I bo bo por merkadiá bo mes fásil tambe. Sigur, dependé kon abo mes hasié no. Dus si bo bai si bo bai un lugá anto bo kon bai kompetí so, bo hasi mashá pa e kompania. Bo tin wak tambe kon otro hendenan wak bo, bo tin bai saka potrèt, bo tin manda shout out, kiko ta hasi un interview anto gewoon nombra un aantal de sponsornan anto esei bo sa kon esei tambe a mustra ku bo duna bek anto esei me kere a falta mas tantu. Tremendo, interesantisimo, no ta keda nos nada otro Christian di desea bo tur exito den bida, claro bo ta hoben ainda y bo caminda ta asina hancho manera nan ta bisa. Pa termina bo tin algo mas di ta paña di? Ya, mi kier a yama danki na tur e sponsornan ku por a support nos, anto ya lokual ku un hoben por hasi ta ya su kabes mester gewoon fiha riba algo anto por logr'é, sigur sigur. Otro hoben mas di Boneiru ku ta triunfando. Éxito i e ta hasi nos sumamente kontento. Tras di kámara, Sari i bo servidor Rudy, sigur pa Deporte Total. Mixed Martial Arts, MMA, manera ta konosí, no ta un deporte fásil. Speshalmente mirando e Facilidadnan pa tren cu ta uno, toch tin un Boneriano cu kende ta sobresaliendo hopi den e deporte aki. Ate detayenan. Televidentenan na Boneiru ya caba hopi deporte ta hopi conoci y practica. Nos konosé MMA. MMA ta pará pa Mixed Martial Art. Oke. Promé nos no tabata konosé amplio, pero tin un atleta ku ta praktikando ei ku te asta ya el a partisipá den su dos peleanan ofisial na Aruba. E ta invicto. El a gana tur dos, klaro. Anto nos ta papiando nada ménos di David Lee Winklaar, kende ta huntu ku nos awe den e programa Deporte Total. David. Bon bini den loke ta Deporte Total aki na Energia Vision y mi ta kere cu oyentenan, televidentenan lo tin gana sa prome cos kico a hinca bo pa bo ta den e deporte, ami tin e deporte cruel aki, pero e deporte fuerte aki di MMA. Bon dia Rudy, bon dia televidentenan, of bon tarde of bon nochi, e ora cu bo ta wak aki. Kiko in cambio den e deporte cruel aki? Ya, mane mane hopi hende sa caba, mane hopi hende conoce mi caba. Cu mi diesdos aña mi a cuminsa cu karate. Anto despues cu mi diesocho aña el a bira un tiki laf, dus mi a schakel e ora pa kickboxing. Anto ya, despues di tempo den Caribe ke gala di kickboxing a bira menos. Ke ora mi a topa cu un brother di Aruba, anto el a bisa mi di como nan ta cuminsa haci MMA. Anto prome ke esei mi mes ta gusta MMA so mi ta un deporte basta bruto. Anto te ora ke brother a bisa mi sali bringa bo prome pelea of train sikiera anto durante pelea bo ta wak ku e no tok mane e no ta mane bo ta pensa. Dus e ora ei mi a mi a kuminsa train ke ke brother anto en bèrdat e no tabata einan mi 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 pensamentu of mi beeld tokante MMA a kambia e ora ei anto. Ya, asina, asina ma, ma, ma drenta e mundo di MMA. Ki bo por bisa nos djaden anto? Paso ami para pafó i mi ta kere hopi televidente tambe. Ora nos mir'é Nos ta mira con e contrincantenan ta bati otro, con e contrincantenan ta manda scop riba otro, pero bo ta bisa dor cu tin reglanan toch e ta hopi bon structura. Ya, di pafó hopi hende ta wak anto hopi hende no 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 como un bringador Rudy semper e trabou a prome ku bo drenta cage of ring no ta fácil. Ta un mentalmente ta hopi pisá anto física mi no papia mes. Pues prome ku bo drenta ring of cage e e e e hende ku ta pará pafó ta mira an no e guy ta bezig train ta bay bringa. Esnan tur hende wak. Pero abo te ku dos dia prome ku bo pelea hopi cosa kuminsá pasa den bo mente ridi. Splika nos, David Lee, paso nos ku no ta den diferente hende sa ama praktika judo, ama praktika jiu-jitsu, tempo mi ta polis, pero e ta full diferente ora ta un MMA. Si, korekto, ta full diferente paso bo ta mira ku knockout nan pisa ta kai riba ken na ken riba televishon bo ta wak UFC, tur hende ta wak UFC, tur hende ta wak diferente otro otro organisashonnan ku ta organisa MMA. I bo ta bisa ami lo ta e siguiente, ami lo ta esun ku bo ta wak diferente hendenan ta wòrdu leshoná, leshonnan pisá ku nan no ta ni rekuperá for dje mas, pero e ta sinta mentalmente ku un dia promé ku pelea semper mi ta bisa bakis p'e koki e ta algu ku bo gusta, e ta algu ku mi ta bisa mi ta adikto na dje pasobra Despues di pelea ku mi tin despues di dos siman, siempre mi tin dos siman rust, den e dos siman ya ya kaba e Bo ta aktivo atrobe. Si, e gana ta ei pa pa bolbe drenta cage of ring. Ke men e ta algu bo ta bisa e ta algu bo ta adikto na dje, e ta algu bo a pidi p'e. Men awor ku bo ta akinan hasi loke bo tin ku hasi, anto si algu tin pasa bo ta pasa bo. Anto ya si e viktoria di bo ta di bo ta. Bo a bai dos pelea caba, tur dos na Aruba, anto mi ta supone bo tin bo vision. Ora bo cabi evalua e dos peleanan ai, anto bo ta bo vision acerca. Ki bo por splica nos y duna nos cu pasobra bo tin bastante fans bo tras caba y nan tin gana y sa tambe. Con ta para kesey? Di e dos peleanan cu a pasa na na Aruba, Rudy, mi mi mes no a No a expect cu cu e e lo ta asina pero mi fan base a crece basta cual ta trata di di prome cu awoki anto di mi mes el a el a el a haci mi el a pone mi para ketu rato paso mi tin dos pelea so bringa di MMA di kickboxing mi tin hopi mas pero ya caba nan ke ya caba nan ke pusha mi of benta mi contra E mihónan pasobra nan ta mira ku no tin kompetensia mas abou. Anto mi ta bisa kua betreft ervaring mi no tin hopi, pero esei no ta kita mi sino di bringa e mihó di mihónan ku tin na Aruba for so. Pero dor dor ku di dos pelea so mi tin anto e ta pone bo para ketu pensa un ratu ku ta ta bon mi ta òf ta Djis di suerte m'a logra gana do pelea nei anto wou ku nan te pusha mi kontra mi onan. Mi a di, ya, mentalmente mi a mi a pone mi mes kaba ku mi te mi te hasié gewoon, mi ta mi ta bai sigui, mi ta bai train duru, mentalmente mi ta bai sigui pusha mi mes anto Ya, hinka den mi mente gewoon ku ta bon mi ta. Bon mi ta, anto hopi hende ta bisa mi esei tambe, ey bo ta hopi bon, bo ta un bon striker, eseinan ta kende tur esei na mi mas mas self confidence tambe ku mi ta bisa no, e ta ta asina mes, manera mi ta pensa mes e ta ayori. Korekto. Bo a tochi un punto ey ku mi kier a para ketu na dje, paso evaluando bo mes tur atleta i den tur deporte e parti miho ta ora bo ta evalua bo mes anto bo ta bisa Kiko mi tin ku mehorá òf ya e parti aki mi ta dominé hopi bon? Despues di bo di dos pelea, kon bo a mira e propio desaroyo di bo? Oke, e foral e téknika, e vloerwerk ku nos sigui papia di dje ku bo no tabata dominá promé, pero m'a mira bo video, mi ta yoende bo huzga si, pero m'a mira poko téknika ku bo a utilisá komo vloerwerk tremendo. Kon ta kesei? Paso baha ya instruktornan dje afó pa Sigui instruí bo? Mi a haña sigur sigur mi a haña instruktornan chafó pa sigui pa sigui yuda mi. Di Aruba mi tin mi a mi tin hendenan ku ku mi a train kuné na Aruba. Loke mi tin ku hasi ta òf mi ta hasi ta ku mi ta kere ta esei tin mi ku mi ta pensa ku mi no ta mi ta dje bon ei ta mi vloerwerk. So mi sa ku mi por dominá riba vloer, mi sa ku durante training nan no ta pone mi tèp durante durante ki ki ora ku nos hasi vloerwerk mi no ta mi no ta mi no ta tèp out pero mi ta mi ta keda dominá riba vloer pero mi ta sinti tòg ku mi ta bon sufisiente. Anto pa mi pa mi pelea próksimo ku ta novèmber nan lo bai tin un Toernooi na Aruba. E toernooi aki lo ta lo ta un di mi peleanan mas lo ta un di mi mi galanan mas pisá ku mi a yega tin den henter mi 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 vechtcarrière. Paso e lo ta the best of the best den den nan anto pa e gala ei lo mi bai lo mi bai train sigur kuater pa seis simana Brasil. Ah ok, esei tabata un di mi preguntanan, si tin entrenamentonan afó den exterior pa bo. Sí, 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 sigur, sigur. El, mi lo bai hasi esei paso mi tin, mi tin team di guera ku mi por train kuné na Brasil, ku ya na Aruba via Gregory Milliard mi a kontak ku nan. Anto mi tin Gregory Milliard tambe ku sigur, sigur ta para shen por shento mi tras. Anto Ya, ku nan mi te train anto mi tin sigur ku ora mi bin bek fi Brasil ta monster kompleto. Monster kompleto. Abo ta e uniko boneriano ku ta den e deporte aki? Ku ta bringa, ku ta aktivo bringando aktualmente si, pero mi ta mirando ku e deporte ta kresiendo hopi na Boneiru. Mi tin ku bisa si ami ta un di e prome kickboxernan ku kuminsá bringa ka trese ka lanta e e e e mundu di bringamentu bek. Anto mi ta hopi kontentu di mira ku tin basta hende ke kuminsá. Pero MMA, kuantu nan mas o meno ku ta praktikando? MMA bo tin hopi hende ku ta train, pero mi no sa ku tin hende ku ke bai bringa. Bo tin un guy di HFC ku a yega bai bringa un bia, el a bringa un pelea, pero ya. Di mi mes personal mi a bis'é ku e no mester lo bai e turnoe ei paso ta un pelea e tin anto el a ta tin hende den e turnoe ei ku ya nan tin shete ocho pelea bringá kaba. Dus el a pèrdè e pelea ei pero ya mi ta spera ku esei a a kit'é di no sigui bringa pero tin hende ku ta praktiká ku mi lo mira den den futuro ku lo por dumei nan galanan si ku ta di Boneiru. Ok. Un pregunta televidentenan prome nos termina e conversacion interesante aki cu David Lee ta, kico un deporte asina ta haci den bo bida? Pasobra nos sa cu dado momento practica un deporte di arte marcial, self defense, con cu bo kea mele, vechtsport, ta buta bo como persona trankilisa bo mes, bo ta un self esteem hopi haltu, bo ta hopi konfia den bida ku bo por yega te hasta konfronta tur e drawbacksnan ku bida ta ofresé. Anto sigur lo ta interesante pa sa di David Lee personalmente e deporte aki kiko el a hasi ku bo den e direkshon ei. Mi tin ku bisa ku ku si un hende no konosé mi nan no ta pensa ku mi ta un bringadó. Paso mi ta mi no ta mi no ta mi no ta un persona agresivo y mi no ta un persona cu bo ta bisa cu ta rabia liye. Anto esey mi tin cu bisa cu cu mi ta hopi contento pasobra ta e deporte ey a haci mi asina, e deporte aki a haci mi asina cu bo tin un bo tin un un bo sa kico bo por, bo sa ken bo ta, anto bo no ta. Bo no ta worry bo kabes ku e mundu djafó, òf. Bo self-esteem ta hopi haltu. Korektamente. Bo self-esteem ta hopi haltu, anto bo no ta worry, bo no ta worry. Si un hende diskutí ku bo, ya, bo sa ki bo por, bo sa ken bo ta, dus bo no ta bai preokupá bo kabes òf bai buska problema. Anto, e ta, e ta hasi bo un persona hopi, hopi mas trankil, anto un persona ku, ya, mi lo, mi lo no por splika eksaktamente, pero mi lo konsehá tur hende. Hasi un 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 deporte di hasi hasi un arte marcial. Anto duna bo mes asina hasi bo mes bon den dje ku bo tin self confidence ku ku ya bo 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 ta bo no ta bai te ora ku bo ta sinti ku un hende bisa bo algu ku bo ta sinti ku bo no tin ku diskuti kuné anto bo sa ku na ki na ki nivel bo ta para. Tremendo. David, un ta keda nos nada otro di Deporte Total aki na Energia Vision pa felicita bo, apesar cu e caminda ta largo ainda, bo ta yong, hopi yong, y nos ta desea bo di curason tur clase exito. Danki Rudy, en berdad e caminda e caminda ta cortico pero djei mester largo. Mi ta di ta di lucha cu ne anto sigur sigur lo mi no lo mi no stop anto pronto na mi un aña y medio pa dos aña anto mi lo no ta na ni na Boneiru mas. Pero nos ta bisa si e prome Boneriano top den MMA, David Lee Winkelaar. Exito y pabien. Ok. Tras di camera nos tin Sari y bo servidor aki Rudy Benita pa Deporte Total aki na Energia Vision. Y mas di e deporte pa bringa, Hulandes ta bisa vechtsport, awel tin otro Boneriano cu ta saliendo pa exterior, Thurston Winklaar. Ateki. Nos hunto cu Thurston Winklaar. Thurston, bo ta realisando proximamente pa loke ta bo talento como deportista pa un otro pais? Si, nos a caba di yega for di Trinidad dos siman pasa, cual cu ta bay a tuma lugar a bira hopi bon pa mi, dus a bira un tiki mas miyon mi a yega di tres lugar den e weganan di karate. Anto aki na 25 dia nos ta bay 20 di 20 di augustus mi lo sali pa Guayaquil, Ecuador, Guayaquil. Esey ta cua campeonato, Thurston? Esey ta un Panamericano Junior. Mas tanto lo bay tuma lugar Everon Frutal cu Miguel Peters. Anto ami ta bay como coach, pero mi ta bay pasa cursonan di coach tambe anan. Anto cursonan di referee, ke mende cu mi por tin un curso di coach cu ta un nivel basta alto pa WKF, cu ta World Karate Federation, cu na Bonaire ta un so tin cual cu ta Peter Silveira, anto mi ke bay pa mi tambe tin hunto cu ne. Como ta e interes señor Terso Winklaar pa loke ta e hobennan pa involucra nan mes tambe den e deporte cu abo ta hopi bon aden? Bon, ya pa e deporte di karate e ta facil pa cuminsa, pero pa bo bay competencia Tambe ta fácil pero pa bo gana si un ta dje fácil paso bo mester tin hopi táctica den bo konan, bo mester train hopi duro, bo mester tin hopi techniek, bo mester ègt dedica hopi di hopi di bo mes tambe den e deporte aki paso. Hopi disciplina. Hopi disciplina tin hopi respet tambe. E hoben pelotero di Aruba, esta Wally Vrolijk, ta bai duna un splikashon tokante e kibokashon ku el a realisá di usa sustansianan prohibí ku a kous'ele sinkuenta wega di suspenshon. Bon tardi. Mi kier a papia na tur mi amigonan, tur mi tur e personanan ku konosé mi i sa mi background por komprondé ku mi ta un guy ku ta traha hopi duru. Mi ta un guy ku ta bin fo'i nada i awendia danki na Dios mi ta profeshonal. Media ta papia òf hendenan a kuminsá puntra òf papia di kosnan ku mi no ta husga boso, boso no sa. Mi a sali positivo den un prueba di doping di Major League Baseball i mi no a sali positivo pasobra mi a inyecta algo of pasobra mi a usa algo konsientemente. Mi a usa algo ku tabata ignorantemente un bebida energetiko, un pre-workout, ku mi no tabata sa ku ta tin un kafeina, pasobra ta un kafeina ku nan a prohibí par di luna atras. Mi no tabata sa, mi no tabata konsiente, pa lokual awoki mi mester paga e prijs di sinkuenta wega suspendí. Mi ta pidi boso, please informá òf buska informashon promé boso bai papia, pasobra eri boso ta daña mi nòmber, ta papia kosnan ku no ta bèrdat i semper foi ora mi ta profeshonal i promé ku ta profeshonal semper mi a wòri pa ta un ehèmpel pa otronan, pa huventut manera na Aruba lanta i kèr ta un hende mañan, un profeshonal mas, un hugadó mas di Grandes Ligas. Dus awor aki ta un momento hopi duru pa mi i. Di berdad mi ke laga sa pueblo di Aruba cu no tabata algo consciente y en bes di critica y señala lo ta miho apoya pasobra no tabata algo consciente pa lo cual team di mi, mi manager y tur e teamnan tur e coachnan sa. I p'esei nan a no no a benta mi for e team of nan no a release mi, sino ku nan a djis bisa mi traha duru pa bo bin next aña pasobra nan sa di mi trabou i tur persona ku sa di baseball na Aruba i konosé mi sa kon duru mi ta traha. Danki. Televidentenan di kurason mi ta spera ku bo ta disfrutá di espasio di Deporte Total aki. No lubida ku pa mitar di nuebe awe nochi Deporte Total lo ser repití aki na Energia Vision. Pa ora aki laga nos bisa te djabierne ku Dios su poder mitar di shete ora ku nos tin nos próksimo edishon di Deporte Total. Pasa un dushi anochi.